Reka maze ndamuhe kaze kuri Cyubahiro TV, abanza baramutse. Murabona yuko turi mu gikoni iwe. Umeze gute? Umeze neza? Eh? Umeze neza? Uragahambirwa. Umeze neza ariko? Noneho ubona asa gute? Meze neza. Nyene usa neza, umeze fresh. Kerega si aha aboro hanyu niwe mufise igikoni kigize. Nico gituma muza mutabwiye umuntu. Umenga. Kumenga hariho abantu muri kino gihe bakunda guterwa inda n'aba diaspora. Ubwo boho niyo bari mu diaspora asize yiku madikiye ko agasha yigira numu cyane nuwo ngaha. Oya, je si umu diaspora vraiment. Bishitse ukabyara umwana w'umukobwa, ubona uwo mubwira ati genda ukine filime canke ibintu byose basi bikorwa muri industry, ushaka kumubwira ati genda ubikore? Cameraman vipi, umeze fresh? Uza urandabira neza. Yese bakunzi ba Cyubahiro TV, uno musi jengere nkora ikintu cyitwa umuvumburo. Hari umukobwa witwa Sisi akasanzwe akina amafilime kandi tumuzi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Mubandanye mudukurikirana, je ntavyo kuvuga menshi, ibintu byose kugira bigende neza. Yese bakunzi ba Cyubahiro TV, Sisi vipi, umeze neza? Ah, mva mu matwi. Umeze gute? Oya. Sisi, reka tuyage kwanje. Je twavuganye. Kumbe kubera ko utekera ino none ni igikoni cyanyu kimeze uko nyene? None ushaka? Reka basi kwanza manze Mbisa. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro mikuru na Jazime Masamba mbi, nyuma ya kamera ni Alex. Nubona nyuma kanda subscribe na comment, turabakunda cyane. Uno munsi ndi kumwe umwe mu bigeme bamaze gukora byinshi, ndetse bamaze gukina filime zikamenyekana mu gihugu cy'u Burundi, ari umwe mu bakobwa basa neza cyane. Reka manze ndamuhe kaze kuri Cyubahiro TV, abanza baramutse. Murabona yuko turi mu gikoni iwe. Umeze gute? Umeze neza? Eh? Umeze neza? Uragahambirwa. Umeze neza ariko? Noneho ubona asa gute? Meze neza. Nyene usa neza, umeze fresh. Kerega si aha aboro hanyu niwe mufise igikoni kigize. Nico gituma muza mutabwiye umuntu. Oya, cameraman, ndibaza urabona fresh, inkono ntibirashe. Worurya ngaha. Ariko sisi, kubera iki abantu mumeze nk'ukunya umuntu agashobora kuhama iminsi usaba telefone ukamenga ntituzi muhira? Nawe ndabona wagakoze vraiment. None bimeze gute kwanza? Meze bon. Umeze neza? Ndamusaba abakunzi ba Cyubahiro TV, nubwo tukuvumbuye utatubwiye. Okay, abakunzi ba Cyubahiro TV, turabaramukije. Ego. Mugabo nubwo twumvise amakuru yuko wungutse, je mbona usa neza, kumbe akunguko warose kagumye kagutagatisha, ibintu bimeze fresh. Agakinungutse. Je nakonze. Ariko umenga iyi perike nyene imeze ukuntu. Sisi, ndagusabe woshobora guhaguruka tukaraba ko Uko usigaye ungana, rega warabaye munini. Maguruke. Kagufinasha. Aha niba numbona wewe canke bajye nibambona. Je ndibaze yuko bakubona. Sisi, muri kino gihe tumaze iminsi tutakubona mu mafilime, ndetse na twa dufoto dukunda kubona kenshi na kenshi ukunda gupostinga TikTok, mbona umenga byarahagaze. Bimeze gute? Amakuru ngo asha hit yarabaye hit, duca dusanga paf, inda barayitwaye. Numbwire. Bimeze gute? Je ndapostinga muri page gusa, muri ino minsi nari occupé gatoyi n'ubuzi bwinshi. Nta bindi birebire. Nta bindi birebire? Yego. None ubona gute none? Ah, umwana bimeze fresh ubu unya? Numvise ngo amakuru arabyaye, rero dushaka uduhe umuco, turazi ko ufise umwana. Hey, nuwi wawe. Oya, si uwiwanje, mugabo none urabihakana, jewe wihakana amaraso yawe, je ntangare. Je ndafise umwana, ariko si kuvuga ati ngo narabyaye ubu ushaka narabyaye, apana ngo sinabyaye uno munsi, narabyaye, ndafise umwana. Kubera ikintu n'abigeme bagiye muri ibi bintu byo muri entertainment basha batwara inda, bimeze gute? Je sinzi ico muhiga, muba mwinjiye gutwara inda, bimeze gute? Kuno musi ndakuzomera. None urumva natwaye inda kubera nagiye mu busare? Oya, none igihe ubwambere ko cyari bwayitware Oya, wosenga noba narayitwaye nawe narabijamwo, wobimenya gute? Ugaca umbwira ngo jewe Jasmine Mango, rega jewe numukizwa ngo Oya, déjà n'ubundi umukizwa ehe. None ubu mu rushengero bakwakira gute? Uraririmba neza, abantu bakakubona, kandi wewe? Oya, umwana naramubyaye gusa nuca ubifatanya nabibyaye uno munsi aracigi ehe. Haciye none hari amezi 4 aheze. Amezi 4, nabo baciye imyaka ingana, ntushobora kumenya igihe yavukiye. None kubera iki abakobwa iyo mugiye muri industry basha muca mutwara inda, bimeze gute? Eh? Oya, je si kuvuga uko, umwe wese yiraba ku ruhande rwiwe, kandi jewe sinayitwaye ngo kubera ndi muri ibi, oya. Wayitwaye kubera uri mu bijamwe n'iki? Je sinatwaye ngo kuba ngo ndi umustar cyangwa ngo nagiye muri filime cyangwa nagiye mu ya. Muganga, abantu ngo bari bagukariye cyane, benshi na benshi, ngo abantu bose bakubwira ngo baguhe promotion, bashaka ngo bame baguhamagariye muhira iwabo. Ico nukuri cyangwa rwari ukurukuru nyene? Oya, ibyo je navyo nzi vraiment. Ibyo bizi nka wowe, nk'uwo muntu yabikubwiye, uca ugenda kubimubaza. None sisi, wewe muri kino gihe ubona mu bijanye mu bintu by'ubugore, ndibaza yuko ari iyindi kambi wewe wagiyemo utarumenyereye. Ubona ubyifatamo gute? Ubugore, nije ni umugore. Uri giki? Je narabyaye gusa, sino umugore n'ufise umugabo, nije ndafise umugabo. Nta mugabo ufise, mugabo urumva uri zina umugore. None umuntu amaze kwibaruka naba abaye umugore? Je mba muhiri iwacu, sindi ku mugabo. Nimumbuza isoko. None umuntu amaze kubyara ntaba abaye umugore? Ya, ego, mu izina ry'iki no Mu izina mu izina ry'Ikirundi, tugiye mu mico y'Ikirundi, uba ubaye umugore, ariko bisanzwe muri France cyangwa bita mu fille-mère, ya. None ndakubaze, muri kino gihe muhira bimeze gute? Ubu unye basigaye banagukoresha n'akazi kenshi bivaye no kungene wavyariye muhira? Ariko gamana, nivyo vyakuzanye rero ngaha? Oya, je mbona umenga ngaha iwanyu nyene hameze neza. None usanzwe uba canke waje kuramutsa umuhungu? Umuhungu? Oya, je ivyo nyibaza siko meze. Kandi wabizi, kuva na kera naratekereza cane. Amajira gutera inda gute? Inda ni ibintu bishika. Wavuze yuko wewe ntibakubuza isoko. Ubu unya muri kino gihe nk'umugabo ashobora kuba yo kurondera, imiryango iruguruye kweri? Uko kivuga niko kimeze? Ku bwanje ico sishaka kukivuga, no comment. Mugabo yaje nyine murashobora kurondera nimero, ibintu byose bikagenda Ico fresh? sishaka kukivuga ko kirekire, yego. None kumenga hariho abantu muri kino gihe bakunda guterwa inda n'aba diaspora, ubwo boho niyo bari mu diaspora asize yiku madikiye ko agasha yigira numu cyane n'uwo ngaha? Oya, je si mu diaspora vraiment. Bishitse ukabyara umwana w'umukobwa, ubona uwo mubwira ati genda ukine filime cyangwa ibintu byose basi bikorwa muri industry, ushaka kumubwira ati genda ubikore? Ya, umuntu niwe atora impano yiwe. Ego, arashobora kugenda gukina cyangwa akaririmba. Umwe wese afise impano yiwe. Nimba je nkina filime, simpaka ngo umwana wanje azoca akina filime. Oya, azotora umwuga ashaka. Azotora umwuga ashaka. Ni nkuko yoba mu rwego rwa basatubigwa ba Fizo, sinavuga ati ngo kubera dukijijwe ngo twama mu rushenge ngo nduce ndamubuza. Nurakijijwe nyene, uguma ubivuga kandi urakijijwe. Ya, ndakijijwe nyene. Wihanye iki cyaha? Wihanye iki none kandi mbona umenga? Icaha na ikintu ca mbere. Sigira ibyo 10,000 byanje. Wihanye iki? Ikintu ca nubwira ko ivyo nubishize muri kamera. None ntibabikuraho? Urazi azi ikintu ca mbere cazanye Yesu, camuzanye gucungura abanyabyaha. Nabwo yaje gucungura abagororotsi. Burya kugwa mu cyaha si bibi, ahubwo ni kugwa mu cyaha ukakigumamwo. Nico kintu kibi cane. Nicyo kintu kibi cyane. None ubu urumva wowe warihanye, byose bimeze fresh? Jewe kwihana ni je ndabizi gusa, ariko burya umuntu nibyo rituma tubavuga ati nuzofatire umuntu akahise kiwe. Umuntu washobora kumubona visage wari umubona ko kera, ugasanga yarahindutse kandi. Urumva wewe ni kuvuga warahindutse, ibyo wakoze ntuzobisubiramo? Ibyo nakoze, burya bavuga ati igiti kigukoze rimwe mu jisho, kabiri burya vraiment utaki ne nibyo kunda. Bibaye irya mbere, irya kabiri ntibikunda. Bibaye irya mbere, irya kabiri ntibikunda. None aha boro niho usanzwe utekera misi yose? Mw'ijoro bigenda gute? Cameraman, turahabona fresh, eh? Oya, hari itara, turatsa itara. None je ndabona umenga kweri hameze ukuntu nyene harakuryohera. Iyo haje umuchéri w'umuntu usanzwe wikundira, ushimubwira gute ko mbona umenga mwe muba muri shanti? Oya, umuchéri nabwo aba aje kuraba aho uba. Oya, kandi umuntu agukunda naraba ati ngo uvuka ngo ngaha cyangwa uvuka. Ndazi ko umaze gukina filime kandi zikaba ziryoshe n'izi zigiye zitandukanye. None Abarundi tukwitege ryari kugira twongere tukubone wibebeza, wishavuza, uri muri ya magobwa, uhanura abandi bantu? Kuko bijye uba mu kina filime sibwo buzima ubayemo. Ni ryari tuzokubona? Muri filime gusa muri iyo minsi nahora muri pause bivanye n'imvo nyinshi. Nzo kuvyara? Oya, sizo kubyara. Vugisha ukuri. Sizo kubyara, je navyaye kene ko ushaka kunshira mu bintu vyahise kera uca ubizana ubu. Kandi umukobwa je rero uno musi ndabivuga. Nibijya nakubwiye, nuzuye mufata kahise ko umuntu muca mukazana ubu, bijya ni vya kera. Rero bijya vyara Kuvuga iki kandi tubona ufise umwana akiri mutoyi? Oya, ubu munyereka. None wewe ko nzi ubu utemerewe gutembera kubera ufise umwana akiri muto? Oya, si kuvuga uko rero, biravana, urabona akazi, umuntu aba afise akazi kenshi. Mugabo mukunda kuvuga ati jewe je kishi ndakunda kuvuga ati umukobwa we yinjiye muri game, kana Bifes yarabivuze, twibaza ngo ni kubesha, cadeau ya mbere ni imbanyi, kubera iki? Oya, ça dépend, biravana, umwe wese baba afise ukuntu aba yaragize, kandi none barya bose ubona ari amada bafise. Bande? Hari umuntu umwe tuzi ataravyara, bose ko muzi bavyaye. Oya, none bajaje bose barafise inda, bande bose barafise amada. Bande? Jaja mbe ninde? Ni benshi nyene, nawe uca ubumva. Mwene kuvuga we nawe waratomboye utombora nabi, kubera ko abanyakinama mumeze uko nubundi. No, je sinatomboye nabi, ahubwo natomboye neza. Ego, umwana n'umugisha. Umwana n'umugisha. None. Mugabo bwa mbere wambwira ati genda umukizwa Jasmine ngo uhonyere jewe asha n'umunganyegereye ndobona wenga nomugirira nabi, ubu naho nsigura gute? Erega hagwa uhagaze, hagwa uhagaze. Nyimba narabyaye, hariho n'ababaniga n'ababata. Ni kuvuga we muri kino gihe mbega bimeze gute nk'umusore yoba yarifuje kugukunda, nuba aracyagukunda kubera ndazi ubu unya urimwo babiri, bimeze gute? Inde ankunda? Umuntu yagukunda yacyaguheba bimaze kumva ati kumbe sisi yaravyaye, ibintu nk'ibyo. Oya, none hari umuntu yoguheba ngo kubera ngo ufise umwana, cyangwa akavuga ati ujye mukobwa sinomureshe ngo kubera ngo afise umwana? Biravana, aba atagukunda n'ubundi. None tukitega ryari rero mu gukina filime? Je nico nagire mbazi, hanyuma dusezere ikiganiro. Muganda abona umenga hano haboro hawe hameze ukuntu sana. Oya, hameze neza nuku nyene. None mwebwe misi yose wewe ubwiye bwiza bwawe bwose nubwo kubiharage gusa? Oya, none ega bune ubu turacari 4:00 tuko turateka ibiharage, amabindi tubimenya hanyuma. Kandi ibiharage urabizi ko nivyo turima, nivyo bigizwe Uburundi bwacu. Bishitse ukazoronka umugabo, niwe umugabo wumva wifuza? Umugabo nifuza, ibyo nzobimenya namuronse. Ya, none nk'ubu wari wese hari igihe ashobora kukubona ngaha kuri Cyo TV akavuga ati jewe reka nironderera akanimero, ukabisanga uko ateye si ntuvyemera, wewe ushaka umeze gute? Oya, biravana, ibyo nzobimenya hageze, si ibyo kuvugira muri kamera. Ni ikihe kintu tuzi? Ikintu ca mbere je umugabo nuba nifuza n'umugabo akijijwe. Je nta mugabo vraiment nojako adasenga. Gusenga ushatse kuvuga yamera mu rushengero iminsi yose? Wiga gukizwa si kwama mu rushengero, oya, azi ibyaha bikora abantu basenga ukuntu bangana. Nk'ubu bishize usanga afise abagore babiri, mugabo akaba akijijwe, muwe nawe akaba agushaka, ube gatatu, uwo vyifate mu gute? Oya, ibyo n'Imana niyo byemera. Kubera? Niyo byemera vraiment. Bavuga ati icyo usaba Imana ikiguha. Hama reka ndagushimire. Ya, mwakoze. None nawe we gusa ugenda utuzimanye, ndabona umenga twari kaguteye nubwo, eh? Turiko turateka, mugenda mufunguye. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, murabona yuko n'umusi kwamuteye muhira, kandi tukora ikiganiro mu gikoni. Umuntu wari wese ashobora gushyira commentaire bivanye no kungene yabonye amasanamu cyangwa kumva ibyo twavuze, icyo yoshyira commentaire kuri ibi uno mwigeme yashoboye gusigura. Uri umwigeme, uri umugore, mucyo mvuga uri umugore? Umugore nakubwiye ni ufise umugabo. Uno mukobwa Afise. Uno mukobwa ata mugabo afise, mugabo yabyariye muhira, aba akeneye umugabo. Oya, sinabwiye ngo nkeneye umugabo, numbeshe, nta mugabo nkeneye. Nta mugabo ukeneye? Oya, none ega je sinaje kwigurisha muri rani, sinaje kwigurisha. Mubandanye mukanda subscribe na comment. Inyuma ya kamera iri Alexon, babandanya baha amasanamu ameze neza cyane. Turabakunda cyane. Kandi ntimwibagire je nkina muri Inyishu Media, murabizi niho nkorera. Nkina muri Inyishu Media, ntimwibagire gukora subscribe. Ni atarerega biragoye. Si umudemu mwiza. Ntimwibagire gukora subscribe, burambabarira sha. Kutongoza Star Boy uramaze kutongoza? Oya, vraiment. Gusa byageze gushika. Oya, je si ivyo, si ivyo vraiment. Barya bose je ndababona kurya nyene nabonze. Ni nawe ko warabambwiye ati waranongoje, waranongoje none. Oya, jewe ayo makuru ndamaze kuyumva yuko ako kantu ngo mwigeze kuba mwobinyuramo. Oya, vraiment. Je nta umusitari n'umwe nga mu Burundi je turakunda, na se w'uyo mwana si n'umusitari. N'umuki. Nta n'ivyazi. Anyonga taxi-vélo. Oya, vraiment. Hey! Reka, ubona sa Uri mu diaspora? Eh? Uri mu diaspora? Ntavyo nzi. Umunsi umwe nimwamukeneragira muzomubona. Kumbe nawe tuzogira amahirwe yo kubona umugabo wawe. Bandanya mukanda subscribe. Wavuze hahandi ukenera ni hehe? Nkinira muri Inyishu Media, kandi mwibage no gukora subscribe ya Icubahiro TV. Ya Icubahiro TV, ndumva. Twebwe ni Bahise y'abakirisu ni Icubahiro TV, urumva twebwe Ni icubahiro c'Imana. Ni icubahiro c'Imana. Bandanya mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane. Ciao ciao.